Ces lauréats qui servent d'exemple à la jeunesse mauricienne et parmi eux, Gangasing Khushiraj, issu d'une famille modeste habitant route Bassin Quatre Bornes, de père chauffeur de taxi et mère femme au foyer, l'étudiant du Collège Royal de Port-Louis explique que ses nombreux sacrifices et efforts ont été payants. Ajagan Rangan était chez la famille Gandasing. Son reportage avec les commentaires de Migan Ponapanaikan. On ne choisit pas d'être lauréat, c'est avec beaucoup d'efforts et de sacrifices qu'on y parvient. C'est la recette du succès de Gangasing Khushiraj. Et lorea, se pa kiksoz ki nou fini plan dan latet, se enn zafer ki demann boukou zefor. Mwa mem, mo pa enn zelev ki ti talented o koumansman. Kan mo ti koumanse an Form 1, Form 2, Form 3, mo ti pran bann dernie, dernie, setadir dernie dan mo klas. Mo ti ape dekouraze avek mwa mem. Lerla mo dir, be, pran sa kouma enn challenge. Mo dir, be, kifer mo pa montre mo fer li mwa, mo montre ki enn zelev zame ki ti parmi bann premie, li resi fer lorea. Les parents de cet étudiant du Collège Royal de Port-Louis sont très fiers de lui. Mwa mem sofer taxi, me zordi enn fierte avek mo travay taxi, ki mo zanfan, mo'nn fer li aprann, madam pa travay, lakaz, e mo garson zordi vinn lorea, se enn fierte, me nou dir pa bizin ris pou zanfan vinn lorea. Gangasing Khushiraj se dit heureux que le gouvernement soit venu de l'avant avec l'enseignement supérieur gratuit. Bann fami modes, ki zot anvi zot zanfan reisi, pa pas dan mem soufrans ki zot pase. Mo trouve li enn bien bon inisiativ ki tou bann zelev pe resi gagn liniversite tersier, ledikasion tersier gratwit. Pou sa zafer 5 kredit la, mo trouve li enn bon zafer ki le gouvernman mete. Nou panse koumsa. Si sa bann zanfan la, zot pa pe resi gagn zot 5 kredit. Ale, nou meton, zot resi monte. Me apre, kan zot pa pou gagn, zot pou gagn problem dan lanplwa, tousa. Zot pou proteste, li parey. Plito aster la, zot aksepte fer, resi gagn zot 5 kredit pou ki apre, zot resi gagn bon lavenir. Mo bien kontan ki le Premie Minis inn resi mont sa eligibility pou bann additional scholarship pou lor kriter sosio. Sa, li enn bon mezir ki mo trouve toultan ti bizin inplimante, ki mo kone aster inn fer li, li enn bon inisiativ ki inn pran, parski mo kone mo ena enn ta kamarad ki, unfortunately, pa'nn resi oparavan, pa ti resi fer, resi gagn labours, me mintnan zot pe resi fer li, ek zot pe resi, omwin, mo krwar zot kapav al alexterier mem. Be, li enn tre, tre bon mezir, mo trouve. Si le lauréat adore jouer à la guitare et au foot, il ne rate jamais le bulletin d'information de la MBC. Toultan kan nou ti tipti, mwa ek mo ser, kan nou ti dan primer, mo papa ti fini instor sa prinsip la. Toulezour, nou bizin get informasion de la MBC, 19h30, ek mo panse sa inn bien ed nou. Sirtou kan nou ti pe fer GP, tousa, ek bann sif ki ti pe donn dan la MBC, sa inn bien ed mwa. Mo rapel, nou bizin konn inpe lor laktialite lokal, ek mo rapel toultan nou ti pe swiv sa, 19h30 a 8h10, sa, toultan nou ti pe fer sa. Sa, se enn prinsip, ler nou fer nou devwar. Gangasing Khushiraj compte retourner à Maurice après ses études pour servir son pays. Mo trouv Moris pe fer boukou progre an se moman, sirtou dan bann statistik ki nou pe trouve, Moris pe ameliore, pe vini mem. Ek antan ki enn lorea, sa fer mwa gagn lanvi retourn dan mo pei. Sirtou sa le metro, tousa ki pe inplimante, mo bien kontan sa pe vini. Ek antan ki lorea, li pou enn bon, letan mo retourn dan mo pei, enn pei devlope sirtou.